guys, sekarang aku mau buat slime yang berwarna muda walaupun dari pewarna yang tua. Ya, peruan. Kalau kalian mau buat yang muda, campurkan slime activator dengan pewarnanya. Ini dia. Dan sekarang ini lemnya udah aku masukin karena aku nggak mau masukkan lem. Beningnya gini, aduk terus. Kalau lemnya kurang bisa ditambah ya, jadi warna pink. Ini lemnya tinggal udah keluar lagi lemnya, dan bisa kalian aduk lagi. Aduk sampai nanti ada kayak yang bening-bening ngambang gitu, kayak gini, kayak kolang-kaling gitu kan, ada nih Ya, itu slime yang udah jadi. Jadi kalian bisa tunggu sampai warnanya tercampur, bisa didiamkan dulu beberapa menit. Terima kasih atas perhatiannya.